Alhamdulillah alladzi anzala ala 'abdihi al-kitab wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna as-salihat anna lahum ajran hasana. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lam yattakhiz sahibatan wala walada, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa syafi'ana Muhammadan abdullahi wa rasuluh, ba'athahu Allahu basyiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biiznihi wa sirajan munira. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bi da'watihi wa nahaja nahjahu ila yawmin yaj'alul wildana shiba. Amma ba'du fa ya ibadallah, ittaqullah usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, sama-sama kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Marilah kita tingkatkan lagi segala amalan kita, yaitu dengan mengerjakan apa jua yang diperintahkan Allah kepada kita, baik dalam sudut kepercayaan kita yang berpaksikan tauhid, yang itu penegasan tentang kepercayaan bahwa Allah Subhanahu wa taala sahaja Tuhan kita dan Tuhan alam semesta ini, dan kepadanya sahaja yang kita tujukan segala ibadat yang kita kerjakan. Begitu juga dalam aspek-aspek kehidupan yang lain, hendaklah kita berusaha supaya segala amalan kita itu sentiasa berada di atas dan landasan syariat Allah Subhanahu wa taala, sama ada dalam skup kekeluargaan, kejiranan, kemasyarakatan, dan seterusnya, dalam kita memertabatkan Islam di negara kita yang tercinta ini, insyaallah. Segala ketaatan itu hendaklah kita lakukan dengan segala keikhlasan kita. Sebaliknya, kita cubalah usahakan sedaya upaya kita meninggalkan segala yang dilarang, sama ada dalam konteks kehidupan individu kita maupun dalam kehidupan keluarga kita, masyarakat kita. Dalam konteks individu kita, kita sempurnakan segala kewajiban, baik salatnya, puasanya, zakat bagi harta yang cukup nisab dan sampai haulnya kita keluarkan. Dan kalau kita ada kemampuan untuk pergi ke tanah suci bagi menunaikan haji, maka kita laksanakan
rukun Islam yang kelima itu. Insya Allah dengan ketaatan yang tidak berbelah bagi kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kehidupan kita mendapat keridhaannya dan bahagialah kita di dunia sehingga di akhirat nanti insyaallah. Tuan-tuan sidang jemaah yang dirahmati Allah sekalian, satu perkara yang sering merugikan masyarakat Islam ialah tentang pengurusan massa. Masih ramai umat Islam yang tidak memberi perhatian yang sepatutnya kepada pengurusan massa ini, sehinggalah massa dibiarkan berlalu begitu saja tanpa dimanfaatkan untuk dunia ataupun akhirat. Maka khutbah pada hari ini cuba memokaskan perbincangan mengenai keberkatan masa ini. Kita sebagai umat Islam, kita harus mementingkan juga tentang keberkatan di dalam hidup kita. Termasuklah keberkatan untuk masa yang kita gunakan dalam kehidupan seharian kita. Sebab kita dapati sekiranya kehidupan kita di dunia ini tidak diberkati dan tidak mendapat restu dan keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala, maka mustahil kita boleh pulang atau kembalikan semula masa yang telah pergi itu untuk menebus segala kesilapan yang kita lakukan, di mana apabila masa telah berlalu kita akan benar-benar menyesal kelak. Kita akan menyadari bahawa kita telah membiarkan masa berlalu begitu sahaja dan merugikan kita apabila kita menamatkan kehidupan kita di dunia ini dengan kematian kita. Ketika itu penyesalan kita tidak ada gunanya lagi, sebab kita tidak boleh memutar kembali masa yang berlalu itu untuk kita gunakan. Sebab itu Allah Subhanahu wa taala telah menyebut mengenai penyesalan ini dalam surah Fatir, dalam Al-Quran surah Fatir ayat 37. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa hum yastarikhuna fiha Rabbana akhrijna na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkara wa ja'akumun nadhir fadhuqu fama lizzalimina min nasir. Maksudnya, dan mereka menjerit-jerit di dalam neraka itu sambil merayu, kata mereka, wahai Tuhan kami, keluarkanlah kami daripada azab ini. Kami akan mengerjakan amal-amal yang saleh, yang lain dari apa yang kami pernah kerjakan dahulu sewaktu kami hidup di dunia dulu. Tetapi Allah menempelak mereka dengan firman-Nya, bukankah kami telah melanjutkan umur kamu dan memberikan masa yang cukup untuk kamu berfikir dan beringat padanya oleh siapa yang suka berfikir dan beringat. Dan kamu juga telah didatangi oleh Rasul kami yang memberi amaran. Oleh itu rasakanlah azab siksaan neraka itu, kerana orang-orang yang zalim tidak akan beroleh sesiapa pun yang dapat memberikan pertolongan kepadanya. Jadi tuan-tuan sidang jemaah sekalian, di sini disebut bahawa orang-orang yang tidak memanfaatkan masa akan menyesal
di akhirat nanti apabila mereka dimasukkan ke dalam neraka karena mereka tidak mengisi kehidupan masa-masa yang ada di dalam kehidupan di dunia ini dengan perkara-perkara yang baik, yaitu amalan-amalan salih, maka akhirnya mereka tidak dikeluarkan. Mereka disuruh merasa, sebaliknya mereka dibiar merasakan azab seksaan api neraka yang ngeri itu, dan mereka disifatkan sebagai melakukan kezaliman ke atas diri mereka sendiri, yaitu dengan melakukan kerja-kerja maksiat dan meninggalkan amalan-amalan yang baik. Mereka telah melakukan jenayah terhadap diri mereka sendiri, kepada masyarakat, kepada umat Islam dan kepada negara. Sebab masa berjalan dengan begitu cepat sekali. Zaman kanak-kanak tiba-tiba telah beralih menjadi remaja. Akhirnya remaja bertukar menjadi muda, dan akhirnya menjadi tua. Amat mendukacitakan jika kita perhatikan ramai orang Melayu Islam yang mensia-siakan masa, membiarkan masa berlalu dengan percuma. Banyak borak di kedai-kedai kopi, banyak menghabiskan masa dengan menonton drama-drama di skrin TV, dari satu drama ke drama yang lain, sedangkan masa yang telah lalu tak boleh diganti lagi. Kata orang, masa itu adalah emas. Ungkapan ini kurang tepat, dengan sebab emas kalau hilang boleh diganti dengan emas yang lain, sedangkan masa kalau sudah berlalu tidak boleh diganti lagi. Sebab itu agama kita melalui ayat-ayat Quran dan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita umat Islam supaya berhati-hati dengan apa yang kita kerjakan di dunia ini, supaya masa yang dianugerahkan kepada Allah, masa yang begitu mahal, dapat kita manfaatkan semaksimum yang boleh kita manfaatkan. Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis bersabda, la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamati hatta tus'ala an arba'in, an umrihi fima afnahu wa an jasadihi fima ablahu wa an ilmihi madza amila bihi wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqah. Maksudnya, tidak akan bergerak kaki seorang anak Adam, seorang manusia di yaumul mahsyar, di hari kiamat kelak, melainkan setelah dia ditanya tentang 4 perkara. Mengenai umurnya, kemana dia habiskan, mengenai tubuhnya, bagaimana digunakan, tentang ilmunya, apakah yang diamalkan dengannya, tentang hartanya, dari mana dia memperolehinya dan kemana dia membelanjakannya. Sidang Jumat yang dirahmati Allah sekalian, setiap kali kita menghembuskan nafas, maka ingatlah sebahagian daripada umur kita telah berlalu, dan semakin pendek usia kita, semakin dekat kita dengan alam kubur. Lantaran itulah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam berpesan agar kita memanfaatkan masa. Sabda baginda mengikut riwayat Ibnu Abbas radhiyallahu anhu yang mafhumnya, manfaatkanlah 5 perkara sebelum datang 5 perkara. Manfaatkan waktu mudamu sebelum datang waktu tuamu. Manfaatkan waktu sihatmu sebelum datang waktu sakitmu. Manfaatkanlah waktu kayamu sebelum datang miskin.
manfaatkan masa lapang sebelum datang masa sibuk, hidupmu sebelum matimu. Untuk mendapatkan manfaat masa sepenuhnya, Imam Al-Ghazali rahimahullah memberikan tips yang berguna. Menurut beliau, masa perlu diatur, disusun dan dijadwalkan, bukan membiarkannya berlalu begitu sahaja. Dalam arti kata lain, menjadwalkan diri kita dengan perbuatan dan amalan tertentu agar menambahkan keberkatan masa. Tuan-tuan dan jemaah sekalian, hendaklah diketahui bahawa segala amalan yang berfaedah, yang bermanfaat untuk keluarga kita, untuk masyarakat, untuk negara kita adalah dikira sebagai ibadat yang dituntut dan diberi pahala oleh Allah Subhanahu wa taala jika betul niat kita untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan perbuatan itu dilakukan tidak menyalahi peraturan-peraturan yang ditetapkan di dalam syariat Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita suka nasihat kepada orang-orang muda, rebutlah peluang untuk membina masa depan anda yang cerah dengan menuntut ilmu dan melakukan perkara-perkara yang berfaedah. Manakala kepada ibu bapa, hendaklah mereka berperanan memberi nasihat dan bimbingan anak-anak supaya pandai menjaga waktu, terutama sekali memanfaatkan waktu musim cuti sekolah. Sedang jemaat yang dikasihi sekalian, mengakhiri khutbah pada hari ini, ada 5 pengajaran yang boleh kita ambil dari khutbah ini. 1, setiap insan yang beriman wajib berusaha bersungguh-sungguh untuk memenuhkan masa dengan amalan-amalan yang boleh memberi manfaat dan memberi saham untuk mereka dapatkan dividennya pada hari akhirat kelak, atau dengan lain perkataan, amalan-amalan yang boleh memberatkan timbangan masing-masing apabila ditimbang amalan itu pada hari kiamat nanti. Kedua, kita mesti menyedari bahawa keberkatan masa dalam kehidupan di dunia ini adalah sesuatu yang sangat penting supaya bekalan kita di akhirat nanti dinilai di sisi Allah, menjadi amalan yang bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ketiga, supaya dapat dimanfaatkan semaksimum mungkin masa yang ada, maka hendaklah kita berusaha untuk memenuhikan masa kita sendiri, masa kita itu dengan perkara-perkara yang memberi faedah dan manfaat kepada diri sendiri, kepada keluarga, masyarakat dan seterusnya. Keempat, kita mesti menyadari bahawa jika masa tidak dijaga, kita sebenarnya mensia-siakan umur kita, dan ini merupakan satu kerugian besar. Di samping berdosa karena kita tidak menunaikan amanah, karena masa itu adalah amanah. Seterusnya, setiap amalan kita di dunia ini mestilah disandar kepada niat, karena dengan niat yang baik, yaitu untuk mencari keridhaan Allah Subhanahu wa taala, dan perbuatan itu tidak bercanggah dengan syariat Allah Subhanahu wa taala, maka segala pekerjaan yang kita lakukan, segala amalan yang kita laksanakan itu adalah digolong sebagai sebahagian daripada ibadat dan amal saleh yang akan diberi ganjaran oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat kelak. Jika amal
ataupun perbuatan segala pekerjaan yang kita lakukan itu tidak tergolong sebagai amal ibadat, maka itulah artinya hidup kita dan masa yang diberikan kepada kita itu tidak ada keberkatan. Amalan itu jika tidak dimanfaatkan sebaiknya, maka kita akan menjadi orang-orang yang menyebabkan kita akan menjadi orang-orang yang rugi di akhirat kelak. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wal 'ashr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Demi masa sesungguhnya manusia berada dalam kerugian, melainkan mereka yang beriman, beramal salih, dan mereka saling pesan memesan dengan kebenaran, yaitu dengan ilmu. Sebab ilmu dalam Islam ialah apa yang kita kebenaran yang kita perolehi, dan juga mereka saling pesan memesan dengan kesabaran, artinya dengan akhlak yang baik. Sebab kesabaran itu adalah dianggap sebagai induk, sebagai ibu segala akhlak yang baik. Artinya semua orang akan rugi di akhirat kelak, melainkan 4 kategori ini, yaitu mereka yang beriman, kedua mereka yang beramal soleh, ketiga mereka yang berilmu dan menggunakan ilmunya seperti yang sewajarnya, dan juga mereka yang berakhlak dengan nilai-nilai akhlak yang baik. Semoga khutbah yang ringkas ini akan memberi pengajaran dan peringatan kepada setiap orang daripada kita untuk memperbetulkan kesilapan mereka dalam konteks penggunaan masa yang amat mahal dan amat berharga itu. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wal dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum wa liwalidayya wa liwalidikum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu bihi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fahuwal muhtad wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan mursyida. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana wa habibana wa syafi'ana Muhammadan abdullah wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du, faya ayyuhal ikhwatul mu'minun, usikum wa iyaya bitaqwallah, faqad fazal muttaqun. Sekali lagi saya berpesan kepada diri saya sendiri dan kepada sidang jemaah sekalian, marilah kita berusaha untuk menjadi orang-orang yang benar-benar bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengerjakan segala apa yang disuruh dan meninggalkan segala apa yang dilarang. Pada hari yang mulia ini, marilah kita menginsafi, sesungguhnya perkataan yang paling benar adalah kitab Allah, yaitu Al-Quran. Petunjuk yang akan membawa kebahagiaan kepada kita di dunia dan akhirat ialah petunjuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedarlah tuan-tuan sekalian bahwasanya memilih petunjuk selain daripada Al-Quran dan sunnah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah perbuatan yang bid'ah, yang termasuk di dalam bid'ah yang menyesatkan, bid'ah dhalalah, yang akan mengundang kecelakaan kepada diri kita, keluarga kita, serta negara kita, dunia kita dan akhirat kita. Marilah kita membina kehidupan berlandaskan syariat Islam yang mulia. Kita berjihad untuk menegakkan agama Allah sehinggalah hukum Islam didaulatkan dan kita berjaya bernaung di bawah negara yang baik dan bermanfaat dan mendapat keampunan Allah Subhanahu wa taala. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Sementara itu
maka marilah kita menyumbang kepada agama kita, kepada usaha-usaha untuk memertabatkan agama kita dalam apa jua bidang yang kita berada di dalamnya. Bila kita katakan bahawa kita berjuang untuk mencapai matlamat baldatun thayyibah wa rabbun ghafur, negara Islam yang baik, yang makmur, mendapat keampunan daripada Allah Subhanahu wa taala. Bila katakan bahawa matlamat kita, bila kita katakan bahawa matlamat kita itu bukan berarti kita perlu menunggu sehingga tertegaknya negara yang kita idam-idamkan itu baru kita nak memberi sumbangan. Tidak. Ruang untuk kita memberi sumbangan kepada Islam dan umat Islam amat luas. Tidak perlu kita tunggu sehingga lahirnya sebuah negara Islam yang sebenarnya dengan tidak membuat apa-apa. Jadi semoga Allah Subhanahu wa taala akan memberkati kehidupan kita dan sumbangan yang kita lakukan dalam apa jua situasi yang kita dapat, yang ada pada kita. Tidak lupa juga pada saat yang penuh berkat ini untuk kita berselawat ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan firman-Nya, "Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima." Sesungguhnya Allah dan malaikatnya berselawat ke atas Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu, hai umat Islam, berselawatlah banyak-banyak ke atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita wa sallamta wa barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma anzilir rahmata was sakinata was salamata wal afiyata ala pemangku Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung As-Sultan Nazrin Muizzuddin Shah ibni almarhum Sultan Azlan Muhibbuddin Shah al-Maghfurullah, terutama wa kadzalika Maulana Tuan yang terutama Tun Datuk Seri Utama Dr. Haji Abdul Rahman bin Haji Abbas yang di Pertuan Negeri Pulau Pinang. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Uzkurullaha yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum was'aluhu min fadlihi yu'tikum wa ladhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus salat.